Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'da. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para seppo, para pengurus PAC Nahdlatul Ulama Dhisa Seddur. Lerres, èngghi? Seddur, èngghi? Bân sadhâjâna anggota Fatayat sè samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa èpalancar rizkina, rizki iman, Islam, èlmo, sehat, bân jhughân kaluwarga sè barokah. Alhamdulillah, è kasempatan sore arè mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bisa aghi-pangghi apol-kompol, amuwajahah è dâlem sèttong altar sè insyaallah penuh mubarakah ka'dinto. È dâlem rangka pertemuan rutin bulanan Fatayat NU sè diisi kalabân santunan anak yatim sekaligus ikut mengisi, mengihya, menghidupkan bulan Muharram kalabân menyantuni anak yatim bân ngajhi areng-bhâreng kètab Dalilun Nisa ala Anwa'id Dima. Manabi ca'èpon fikih, adzan sè bersahut-sahutan akadhi ka'dinto, ka'dinto ta' wajib èjâwâb. Manabi secara fikih, secara perspektif fikih. Tapè bâdâ sabâgiyân sè ngokomè sanaosa ta' wajib ajâwâb, wajib ngèdingngaghi. Wajib ngèdingngaghi. Tapè ka'dinto sabâgiyân pendapat ulama. Saèngghâna manabi nantosa lastarè sadhâjâ, èjâwâbhâ sadhâjâ, maka èngghi ta' kèra lastarè. Bânnya' lastarè ka'dinto è ka'dissa', salastarè è ka'dissa', è bun ka'dissa'an polè. Saèngghâna ka'dinto sekaligus edukasi. Manabi bâdâ mungkin dâri panjhennengngan sè bertanya-tanya molaè dhimèn, kadhi ponapa hukumma ajâwâb adzan yang saling bersaut-sahutan? È ka'dinto ghi' buruwân ngantang, è ka'dissa' ghi' buruwân ngantang, è ka'dinto ghi' buruwân lastarè, pas ghi' bâdâ ghi' buruwân ngantang polè è laèn. Kadhi ponapa hukumma ajâwâb? Hukumma ajâwâb ta' wajib. Tapè bâdâ sabâgiyân sè apendapat sekalipun ta' wajib ajâwâb, ka'dinto wajib istima'. Wajib ngèdingngaghi, mèrengngaghi. Alhamdulillah, sebelum kita memulai kajian kitab Dalilun Nisa ala Anwa'id Dima, karangan Al-Maghfurlah Almarhum Al-Hajj Habibullah Rais, sè ka'dimma abdhina pernah sekamar dengan pengarang kitab ka'dinto, bahkan sering nyo'on obâng dhimèn dâ' ka pengarang kitab ka'dinto, bahkan pernah mondhut obângnga tanpa izin. Samoghâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ka'dissa' abdhina sè mondhut dhimèn laghi' bellum bâlik, saèngghâna ta' mukallaf. Saèngghâna ta' ècapo' dhusa. Alhamdulillah, dhâbuna para ulama, "Likulli qaumin sayyidun." Sadhâjâna kaum, kalompo' ka'dinto pastè bâdâ pamimpinna. "Wa sayyidul ayyam yaumul Jum'at." Pamimpinna arè ka'dinto arè Jum'at. "Wa idza fasada ar-ra'i fasadat ar-ra'iyah." Ketika pemimpinna rosak, maka pengikutnya ka'dinto jhughân bhâkal noro' rosak. Paham maksudda? Maksudda manabi panjhennengngan neng arè Jum'at ka'dinto èparosak kalabân lako maksiat, èparosak kalabân lako sè la ya'nihi, tidak ada kepentingan di dalam agama, diisi dengan pekerjaan yang tidak ada nilainya mongghu agama, maka neng arè-arè sè laèn bhâkal lebbi rosak. Polana pamimpinna arèna ka'dinto ampon rosak. Tapè sabhâligghâ, manabi neng arè Jum'at yang merupakan sayyidul ayyam, yang merupakan pemimpin hari-hari yang lain, ka'dinto èyessè'è kalabân kabhâghusân, èyessè'è kalabân menyantuni anak yatim, èyessè'è kalabân pangajiân, maka neng arè-arè sè laèn ka'dinto bhâkal lebbi ghâmpang kaangghuy ngalakonè sami dengan sayyidus syuhur. Pemimpinna bulân ka'dinto syahru Ramadan. Adalah bulan Ramadan. Saèngghâna manabi neng è bulân Ramadan panjhennengngan rosak, è dâlem bulân Ramadan panjhennengngan serrèng alako ma'siyat, maka neng è bulân-bulân sè laèn ka'dinto lebbi bânnya' alako ma'siyat. Tapè sabhâligghâ, manabi neng è bulân Ramadan yang berupa pemimpin daripada arè-arè atabâ bulân-bulân ka'dinto diisi dengan kebaikan, diisi dengan ngajhi Al-Qur'an, i'tikaf, ngajhi, silaturahmi, dan seterusnya, maka neng arè-arè sè laèn bhâkal lebbi bhâghus. Sami, sareng kepala desa ka'dinto manabi bhâghus, maka ra'yatta jhughân bhâghus. Paham, ènggi? Ketua fatayat manabi bhâghus, manabi kompak, manabi disiplin, manabi hadir terros rutin dâ' karutinan bulanan ka'dinto, maka sè laèn jhughân justru lebbi ghâtè è dâlem ngadirin pangaji. Tapè sabhâligghâ, manabi ketua fatayat sè ta' hadiran, malesan, serrèng absen, maka bisa jadi kemungkinan besar potensial orèng-orèng sè di bawahannya ka'dinto lebbi, paham, ghi? Mangkana, samoghâ arè Jum'at sè èssè'è kalabân kabhâghusân ka'dinto dhâddhiyâ sabâb neng arè-arè sè laèn na' buwâna arè Jum'at ka'dinto lebbi bânnya' nuansa warna daripada. Terro bhunten. Fatayat ka'dinto manabi è dâlem al-mutabadir fi dzihni, è dâlem sekilas pandangan bhâdhân kaulâ ka'dinto fatayat na'-kana' ngodâ, ènggi? Al-fata, jama' muannas salimah fatayat. Mangkana ampon bânnya' sè seppo, ènggi? Nah, ka'dinto ponapa abdhina min, ponapa kèng kadhi ponapa? Kèng ghun sè jelas bânnya' sè seppo. Sami sareng abdhina dhimèn èonjhâng dâ' ka daerah Tang-Bâtang. Acarana ca'èpon remaja masjid. Mangkana sèng pon dâpa' ka masjiddhâ, sè èkoca' remaja ka'dinto ongghâ ka masjid angghuy tongket. Neng lorong dân kaulâ ampon merekayasa, mengkonsep materi akan disampaikan yang berkaitan dengan pemuda bân masjid. Saèngghâna polana mengalami perubahan VUCA, manabi istilah ponapa ahli politik neng Amerika Serikat, VUCA. VUCA ka'dinto perubahan yang mengejutkan tanpa bisa dikendalikan. Mengalami realitas jhâ' sè hadir ka'dinto bânnya' orèng seppo, abdhina ta' acaca masalah pemuda dan masjid, tapè acaca masalah kematian. Masalah kematian. Soalla kallimun nas biqadri uqulihim. Cacaèn manossa kalabân tingkatan akalla. Manabi akalla orèng seppo ka'dinto, jhât bâjâna ampon ècacaèn masalah kematian. Saèngghâna nangès sadhâjâ rèng seppo, ènggi? Nah, ka'dinto fatayat, ontongnga molèn awwal ka'dinto ampon dipesankan oleh pengundang, manajer dân kaulâ. Jhâ' rèng manabi bâdâ undangan Agus malolo sè pamaso', nè. Dhâddhi, secara tidak langsung, secara de facto, Agus ka'dinto manajer dân kaulâ. Kèng ghun bhunten, dân kaulâ ta' selalu mengiyakan undangan yang diajukan oleh Agus. Polana dân kaulâ ka'dinto manabi ceramah ta' bisa. Ceramah ta' toman endâ', tapè manabi ngajhi kètab, bâdâ kètabbhâ. Insyaallah manabi ghi' bellum bâdâ kewajiban sè lebbi wajib, dân kaulâ siap ngadirin kapan pun, di mana pun. Alhamdulillah, mungkin ka'dinto bagian rekayasana Agus, dhâddhi ngundhângnga ka'dinto dengan alibi bâdâ pangajiân kètabbhâ. Alhamdulillah, kètab Dalilun Nisa ka'dinto merupakan kètab yang dikarang oleh ayahanda bhâdhân kaulâ. Sudah disyarahi oleh dua kiai. Sè pertama, Irsyadul Ima ila Ahkamid Dima fi Hilli Alfadhi Dalilin Nisa ala Anwa'id Dima. Ka'dinto merupakan syarah atau komentar atas matan kètab Dalilun Nisa yang dikarang oleh kaka' bhâdhân kaulâ, Kiai Fakhri. Kemudian bâdâ jhughân kètab syarana Dalilun Nisa sè asmaèpon Kasyiful Ghita fi Syarhi Dalilin Nisa ala Anwa'id Dima. Ka'dinto jhughân dikarang oleh kaka' bhâdhân kaulâ, asmaèpon Kiai Nawawi Tibyan. Ka'dinto merupakan dua kaka' sapopona bhâdhân kaulâ sè nyaraèn kètabbhâ abâ bhâdhân kaulâ. Insyaallah sebentar lagi akan muncul syarah ketiga yang akan dikarang oleh putra langsung beliau. Amin, Allahumma amin. Dan Dalilun Nisa ka'dinto disediakan dalam tiga bahasa. Bahasa pertama bahasa Arab. Ngajhi bahasa Arab, ghi. Sè nomer dua bahasa Madura. Sè nomer tello' ka'dinto bahasa Indonesia. Mungkin na'-kana' Al Khairat dhâggi' ingin menerjemahkan dalam bahasa Inggris, ya, torèn. Tapè sè jelas, bhâdhân kaulâ pernah asafari sapamekkasan ka'dinto. Dhimèn menurut laporan tokoh-tokoh, mayoritas kurikulum atau kitab yang diajarkan mengenai konten darah ka'dinto kabânnya'an ngangghuy Dalilun Nisa. Tetapi karena keterkendalaan, sulitnya anak didik menyerap bahasana Dalilun Nisa sè abhasa Madura alos, saèngghâna bânnya' yang menginisiatif kaangghuy mengubah kurikulum. Dan kaulâ madhâbu dâ' ka para tokoh-tokoh ka'dissa'. Saèstona manabi tettep ngangghuy Dalilun Nisa, tapè sè bisa ghâmpang èpaham sareng rèng-orèng ka'dinto bâdâ opsi. Bâdâ terjemah Dalilun Nisa yang dijadikan kurikulum di Pondok Pesantren Al Amin Prenduan. Ka'dinto sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Tapè lebbi saè, Dalilun Nisa ini tetap dikaji dengan bahasa aslinya, yaitu bahasa Madu. Aponapa? Polana orèng mangkènan ka'dinto lerres ponapa bhunten, marèn bisa dikoreksi, bisa diverifikasi. Lerres orèng mangkèn ka'dinto bânnya' sè ta' ngaonèngè bhâsa Madhurâ alos. Jangankan orèng awam pedesaan, kalangan kiyaè sekalipun ka'dinto ampon bânnya' yang tidak mengetahui, sekalipun tahu tidak bisa menggunakan bahasa Madhurâ alos. Padahal bahasa Madhurâ alos ka'dinto manabi ca'èpon sastrawan Madhurâ, Zawawi Imron, adalah pelita penerang sukma. Saèngghâna nuansa psikologi orang è dâlem ngormat orèng seppo kalabân bahasa Madhurâ bhidhâ rassana ètèmbhâng orèng towa èhormat kalabân bahasa Indonesia. Saèngghâna manabi tettep ngangghuy kètab Dalilun Nisa sè bahasa Arab ètarjemah dâ' bahasa Madhurâ, selain panjhennengngan ajhâr èlmo tentang dârâ, jhughân ajhâr kaangghuy aladhin ajâgâ bhâsa Madhurâ. Ra-kèra senneng ten biyân mon ana'na ngoca', "Bu, fuck you," ngènè. Senneng napa enten? "Korang ajhâr bân, Bu." Senneng napa enten? Ta' senneng. Tapè mon semisal, "Ajunan korang ajhâr," ka'dinto, Bu. Kan pendhânan, ghi? Alos ngènè, ghi. Ètèmbhâng, "Korang ajhâr bân, Bu," ngènè, ghi. Ghân pèso'na saos manabi angghuy bhâsa alos, ta' masakè' katè bâdâna loco ghun, ghi. Nah, ka'dinto. Saèngghâna Dalilun Nisa penting kaangghuy dijaga tetap dengan bahasa aslinya, yaitu bahasa Arab dengan terjemahan bahasa Madhurâ. Polana manabi panjhennengngan jhât pon neng è roma ta' èajhârin, pas mondhuk èajhârin Dalilun Nisa, jhughân bukan dengan bahasa Madhurâ sè alos, maka dâri ka'dimma na' potona panjhennengngan ngaonèngè bhâsa alos ka'dinto, Bu? Èngghi ponapa bhunten? Saèngghâna ngèrèng niyatèn ka'dinto kaangghuy ngajhi, polana dhâbuna para ulama, "Waqtani yamla'uhumullahu ta'ala al-barakata fihima." Bâdâ duwâ' bâkto, dhâbuna Rasulullah, dhâbuna para ulama, sè Allah ka'dinto notta' barokah sè sanget rajâ è dâlem duwâ' bâkto kasebbhut. Sè partama bâkto pagi, sè nomer duwâ' bâkto sore. Pagi ka'dinto Allah nabur rizki sè aropa hissi. Rizki sè aropa hissi. Hissi ka'dinto artèna, Bu, manabi mau dibahasakan dengan bahasa kalabân, hissi ka'dinto fisik. Hissi, fisik. Fisik. Rizki sè aropa fisik. Obâng, pèssè, sepeda, mobil, dhâghângan paju ka'dissa hissi. Dhâddhi manabi terro lancara rezekkina sè aropa rezekkè hissi, maka pagi jhâ' tèdungan, asholat duha, èngghi. Nomer duwâ', manabi asar, Allah bhâkal notta' rizki sè aropa ma'nawi, kasehatan, èlmo sè manfaat, ketenangan è dâlem rumah tangga, ketenangan batin, ka'dinto merupakan rizki hissi, èngghi. Dan ka'dinto merupakan dua syarat, dua kunci kaangghuy orèng odi' sa'adatan fid dunya wal akhirah, odi' bhâjhrâ dhunnya akhèrat. Harus lancar rizki hissina, harus lancar rizki ma'nawi. Ghulâ atanya mangkèn ka sampèyan, ra-kèra sampèyan senneng ten odi' Dengan bertabur kemewahan, entar ka Fatayat angghuy Alphard misal, ghi. Sekalipun dâpa' kanto locot kabbhi tèbângnga, ghi. Cè' jhâlânna kassa. Emas dâri ghâlângan tanang sampè' ka kalènceppan. HP anèka bertabur misal zamrud, ghi, casing-na angghuy emmas, disepuh dengan zamrud. Ampon luar biasa glamor panjhennengngan, tapè odi'na ta' tennang. Ana'na ta' abakti, lakèna lako tong-nyaletong, semisal, ghi. Bân napa mon istilana mangkèn nèka, pelakor, ghi. Rakyat sampèyan bânnya' obângnga, sejahtera duniawi, bânnya' rezeki secara hissi, kèng ghun odi'na ta' tennang, napa odi'na tennang sekalipun ta' punya rezeki hissi? Mon orèng cerdas, pagghun mèlè dua-duanya, kan, ghi, Bu? Pèssè bânnya', keluarga tentram, aman, damai, mangkana, mon terrowa odi'na tennang, damai, sejahtera, lahir batin, hissi, ma'nawi, pagi bân sore, jhâ' ghun aghibâ tatangghâna, Bu. Nè'-binè' nèka kabânnya'an aghibâ, ghi. Lebbi lemma' ètèmbhâng rojhâk pao, ghi. Padahal ghibâ ka'dinto mafsadana luar biasa, Bu. Empèyan kalabân aghibâ ra-kèra ngennèng arèsan napa enten, Bu? Aghibâ panghasilna lakèna atamba napa enten, Bu? Paket internet atamba napa enten, Bu? Tadâ' sè atamba, ghi. Tadâ' sè, tapè ollè dhusa. Èngghi ponapa bhunten, Bu? Bahkan dhâbuna para ulama, èngghi, orèng sè aghibâ tatangghâna ka'dinto ta' kèra èpamatè kecuali orèng sè aghibâ ghellâ' ngalakonè parkara sè èkaghibâ. Empèyan aghibâ tatangghâna, wah. Ma' dâ'i, wah. Lala kono ghun, tang-ghentangan. È adâ'na romana ngembâ' lakèna orèng, ghi. Cè' manissa caca, ghi. Abbas, wah. Siti. Kèmongnga bâceng, ghi. Pokokna sè èkoca' ghibâ nèka acaca sè kèra'an mon orèng yang berkaitan ka'dinto ngèdhing cacana empèyan pegghel, sekalipun benar. Manabi ta' bhendher berarti fitnah, Bu. Mangkana acaca orèng ka'dinto dhâbuna ulama è dâlem kètab Syamsul Munirah, karanganna Habib Baharun, ka'dinto bâdâ tello' kemungkinan acaca orèng. Manabi tidak ifkun, buhtan, ghibah. Mon sè èkacaca bhendher, semisal Siti jhât kèmongnga bâceng ongghu, èkacaca bi' empèyan berarti nèka ghibah, Bu. Dhusa. Bahkan empèyan ta' èpamatè kecuali empèyan bâceng jiyâ kèmongnga bân èkacaca bi' tatangghâna. Nomer dua, mon jhât Siti ta' bâceng kèmongnga, kèng ghun bi' empèyan èbâi-ghâbâi, nyamana buhtan, Bu. Buhtan, afitna, abâi-ghâbâi carèta empèyan. Padahal Siti kèmong pon mellèyaghi DRW, ghi, Bu. DRW nèka bânnè skincare, ghi. Ka'dinto buhtan nyamana, Bu. Tapè manabi panjhennengngan namong dhing-èdhing kabhâr ta' nyata bhendher, ta' nyata sala, ka'dinto nyamana ifkun, Bu. Ifkun, acaca sè ghi' empèyan ta' onèng jelas sala ponapa jelas bhendher, ka'dinto nyamana ifkun. Empèyan ta' onèng dhibi' Siti bâunten napa ongghuwân kèmongnga bâu napa ta' bâu ghi' ta' jelas. Pokokna jhân tatangghâna Siti, Siti nèka kèmongnga bâceng. Empèyan ta' onèng teppa'an nèka ongghuwân napa enten kèmong Siti bâceng, nyamana ifkun, Bu. Kabbhi nèka ancamannya sangat luar biasa neng Al-Qur'an maupun hadis. Mangkana mon bisa tapet lèsanna angghuy pè'-kampè'en jemmoran, Bu. Ghi. Èngghi, Bu. Kan tadâ' hasèlla ka empèyan. Tapè bânnya' orèng sè ngalakonè, bhâghus, ghi? Jhâ' rèng manis. Èngghi. Saèngghâna samoghâ kalabân pangajiyân neng è sore arè mangkèn ka'dinto ngèbâ kaberkatan neng arè-arè sè laèn, Bu. Ngèbâ lancar rizki dâri Allah, baik rupa rizki hissi maupun rizki ma'nawi. Alhamdulillah, sè partama ghudhâ bhâkal nganèka, Bu. Ghulâ nèka saongghuna ta' setuju pangajiyân èbâktowèn, Bu. Ta' setuju ghulâ. Ghulâ serrèng nolak pangajiyân polana èberri' durasi waktu. Ajunan ngassè'è 2 jam, ta' endâ' ghulâ, Bu. Anapa? Polana, Bu, ngajhi nèka tulis zaman, sapanjang hayat, minal mahdi ilal lahdi, dâri lahir sampè' matè ngajhi ka'dinto ta' toman bâdâ ambuna, Bu. Bahkan dhâbuna para ulama, "La yazalur rajulu aliman ma ta'allama. Wa idza taraka ta'alluma wa dhanna annahu qad istaghna wa iktafa bima indahu fa huwa ajhalu ma yakun." Paham? Orèng ka'dinto bisa dikatakan terpelajar selagi dia terus mau belajar. Wa idza taraka ta'alluma, ketika dia sudah berhenti belajar, wa dhanna annahu qad istaghna waktafa bima indahu, dia menyangka telah cukup dengan hasil kajian neng sore mangkèn marè molè pas ta' ngajhi polè, Bu, fahuwa ajhalu ma yakun. Sejak itu dia menjadi orang bodoh sebodoh-bodohnya. Orèng pènter bisa èkoca' pènter manabi terros ajhâr. Manabi ampon ambu ajhâr bân merasa pintar, maka sejak itu dia menjadi, ka'dinto ulama sè adhâbu, Bu. Bânnè kata-kata neng TikTok, Bu. Ghi, parcajâ'ân ka ulama napa kata-kata TikTok, Bu? Ghi, mangkana panjhennengngan ka'dinto manabi ajhâr ta' osa berri' bâkto kiyaèna, Bu. Manabi dân ghulâ berri' bâkto. Kajian Dalilun Nisa disampaikan hanya dalam 2 jam, Kiai. Bu, Dalilun Nisa nèka neng kalabân dipelajari selama 1 tahun, Bu. Embiyan pas mènta diskon. Ghun 2 jam. Lè ka'dinto bisa menjadi petaka ka embiyan. Apa napa? Bâdâ kètab Limadza Ta'akhkharal Muslimuna wa Limadza Taqaddama Ghairuhum. Bâdâ kètab nyamana, Bu, kenapa umat Islam mundur dan orang non-muslim itu maju. Ka'dinto meneliti, mengidentifikasi faktor-faktor apa napa ma' umat Islam ka'dinto mundur belakangan ka'dinto. Sala sèttongnga dhâbuna penulis kètab, èngghi ka'dinto Sakib Arselan, karena umat Islam kabânnya'an mangkèn nèka nisful jahil, nisful alim, saparo pènter. Èkoca' pènter èngghi ta' pènter, èkoca' gendheng èngghi ta' bhendheng. Polana ngajhina durasina bâktona ka sakonè', Bu. Èkoca' pènter ta' pènter, èkoca' budhu ta' budhu. Wa mafsadatu nisfil jahil afsadu min mafsadatil jahil. Dampak negatif, dampak buruk yang ditimbulkan oleh orang yang separuh pintar, separuh bodoh itu lebih besar daripada dampak negatif yang ditimbulkan oleh orang bodoh sama sekali. Jhât budhu ongghu. Ra-kèra mon embiyan bâdâ Bu Siti, jhât lakona ka Sabâ bân arè. Pas entar ka romana embiyan acaca jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto merupakan bânnè nabi akhir zaman. Ra-kèra parcajâ napa enten, Bu? Lè jhâ' rèng ghun macana Iqra ta' bisa, Bu Siti, lakona ka Sabâ. Gendheng, jelas gendheng. Ra-kèra mon acaca aghâma ka embiyan, menyesatkan embiyan kalabân ajhârna misal Az-Zaitun, ghi, Bu? Misal ngoca' jhâ' Nabi Muhammad bukan nabi terakhir, jhâ' mon nè'-binè' ka'dinto sah dhâddhi imam kè'-lakè', ra-kèra parcajâ napa enten, Bu, mon sè acaca Bu Siti? Tapè mon bâdâ na'-kana' KKN, Bu. Jhât pon kuliah èsèttong, pon. Entar ka tempat KKN nyambi buku, sakardus nga' nèka bisa adalil Al-Qur'an, bisa adalil hadis, mon mengatakan jhâ' nè'-binè' saongghuna, Bu, ollè dhâddhi imam. Jhâ' nè'-binè', Bu, saongghuna ollè nyopaèn mowana lakèna nga' nèka. Ra-kèra parcajâ napa enten? Èdalilin kalabân Al-Qur'an, èdalilin kalabân dalil-dalil yang rasionable, yang masuk akal. Ra-kèra bisa ada potensi parcajâ napa enten embiyan, Bu? Ada potensi parcajâ. Oh iyâ, berarti ko' molaè lambâ' bi' ustad langgaran ghun èco-koco berarti, yâ. Nè'-binè' ta' ollè dhâddhi imam ghun èco-koco. Kèyaè langgaran jhâ' rèng rowa. Na'-kana' KKN sè matè'è nèka, ghi. Can na'-kana' KKN wa' ollè dhâddhi imam atas dasar emansipasi perempuan. Bânnya' dalil Al-Qur'an hadis, pènter dhâng acaca luar biasa memukau, agitasi dan orasinya itu sangat memukau. Ra-kèra bâdâ potensi parcajâ napa enten? Mangkana, ajhâr ro-saparo nèka, Bu, ta' tuntas dengan durasi waktu yang sangat sedikit, ka'dinto bhâkal lebbi bahaya ètèmbhâng orèng budhu sama sekali. Embiyan onèng mobil. Kèng ghu ta' patè sekken. Bân jhât ta' onèng mobil sama sekali, ghi. Mon onèng mobil tapè ta' sekken, bâdâ potensi kaangghuy èanjhâk tatangghâna napa enten, Bu? Soro nyopèrè napa enten, Bu? Mon kapèpèt tatangghâna, ghi, misal lahiran, ghi, ta' andi' sopir polè, ghun bâdâ embiyan sè onèng nyopir tapè ta' patè, embiyan nyopir. Èngghi, innalillah, Bu, ghi. Tabra'an neng jhâlân, ghi. Anèka mon sopir onèng tapè ta' patè mahir. Èghibâ tabra'an, èghibâ maso' ka sellokan, ngènè ghi, Bu. Tapè mon orèng jhât ta' onèng nyopir sama sekali, maka ta' kèra èkaparcajâ kaangghuy ngopir. Saèngghâ neng lorong ta' kèra tabra'an. Lah, ka'dinto bhutona ngajhi kalabân komprehensif. Mon can bhâsana na'-kana' KKN, komprehensif. A sampai Z dibahas secara tuntas. Mangkana neng kanto dân ghulâ namong maca sakonè', Bu. Dhâddhi, empèyan mulai dâri pangajiân ka'dinto jhâ' apa ngrasa ko' la cè' hebat, ah, masalah Dalilun Nisa la cè' hebat. Empon, Bu, nèka ghun sakonè', ghun ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Sabellunna ngèrèng-ngèrèng Fatihah dâ' ka muallif, pengarang kitab ka'dinto, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' ka para sahabat, dâ' ka para tabi'in, dâ' ka para a'immatul mujtahidin al-arba'ah. Bân dâ' ka sadhâjâna bângaseppona bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ru-ghuruna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kaatasaghi. Samoga yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa anwarihim wa asrarihim fid dini wad dunya wal akhiratil Fatihah. Muqaddimatun. Sakejjhit ghun, Bu, ta' osa kobâtèr, empèyan ta' osa ghellisa ghi. Sakejjhit ghun. Muqaddimatun, prolog atau pengantar. 'Alan nisa'i yajibut ta'allumu fima 'ala mukallafin yanhatimu. Orèng binè' ka'dinto wajib ajhâr sebagaimana kè'-lakè', Bu. Wajib ajhâr ponapa sè wajib èlakonè bi' orèng mukallaf. Dhâddhi sala sabâgiyân orèng yang mengatakan dinah mon ghun binè' ta' osa ter-pènter, ghi. Bâdâ sè abhâsa kadhi ka'dissa', Bu. Hei, na ta' osa ajhâr ghi tèngghi jhâ' mon ghun binè'. Paghun lakona neng dâpor kèya. Sala kassa pandangan, Bu. Sè bhendher dhâbuna Abang è dâlem kètab Dalilun Nisa, "'Alan nisa'i yajibut ta'allumu fima 'ala mukallafin yanhatimu." Kè'-lakè' wajib abhâjâng napa enten, Bu? Nè'-binè'. Kè'-lakè' wajib pasa napa enten, Bu? Nè'-binè'. Kè'-lakè' wajib ahajji ponapa bhunten, Bu? Nè'-binè'. Kè'-lakè' ka'dinto wajib ajâgâ dâri parkara haram napa enten, Bu? Nè'-binè'. Mangkana kè'-lakè' bân nè'-binè' è dâlem èlmona harus setara, Bu. Hina ajhârâ ka lakè', èngghi mon alakè, Bu? Hina mon alakè dhâggi' ko' ajhârâ, jhâ' rèng tang lakè alumni patemon. Èngghi mon ollè santrè patemon, Bu? Mon ollè na'-kana' embongan. Ajhârâ ka kamma. Mangkana tidak ada yang bisa memprediksi masa depan. Saèngghâna sampèyan harus mengantisipasi sejak dini. Mè' pola lakèna, naudzubillah, naudzubillah. Mè' pola lakèna ta' ngaonèngè sè ngajhâna panjhennengngan, saèngghâna panjhennengngan ka'dinto ta' bisa mengandalkan lakèna. Harus pènter dhibi', Bu. Harus pènter dhibi'. Mon kè'-lakè' wajib abhâjâng, harus ngaonèngè èlmona abhâjâng. Nè'-binè' jhughân wajib abhâjâng, saèngghâna harus ngaonèngè èlmona. Mon kè'-lakè' wajib apasa, nè'-binè' jhughân wajib apasa. Saèngghâna manabi kè'-lakè' wajib ngaonèngè èlmona apasa, nè'-binè' jhughân. Sala napa bhunten orèng sè ngoca' nè'-binè' ta' osa ajhâr ghi tèngghi? Mangkana, Bu, empèyan harus ngajhi lebbi serrèng ètèmbhâng. Anapa? Polana kè'-lakè' nèka, Bu, dhâng pon akabin ghi' leluasa kaangghuy parjhâlânan, èngghi. Entara ngajhi ka sana kemari ka'dinto ghi' leluasa, mon nè'-binè' terkekang kadhân ngurusin ana', èngghi, neng è roma, èngghi. Saèngghâna manabi ta' mapan dâri mangkèn, panjhennengngan bisa jadi di masa mendatang ka'dinto ta' andi' kasempatan polè kaangghuy ajhâr. La siyama ma yata'allaqu bima yakhruju min farjin min ahkamid dima. Napa polè ajhâr èlmo yang berkaitan dengan darah sè kalowar dâri farjina rèng binè'. Lebbi wajib, Bu. Lebbi kawâjibhânna ajhâr Dalilun Nisa nèka bânnè ghulâ songghuna, Bu. Empèyan, Bu. Sè ngessè'è bânnè ghulâ harusnya. Ketua Fatayat, Bu. Mangkana è dâlem kètab sè samè ghellâ', Syamsul Muniroh, bâdâ sèttong habib èparèksanè tentang masalah haid. "Ma hadar rajulu," rèng lakè' ta' haid. "Wala tas'alni li anni rajulun." Maka bâ'na jhâ' atanya ka engko', polana engko' rèng lakè', ngènè ghi. Mon atanya masalah haid, iyâ, atanya sè pangalaman haid. Kecuali sè jhât orèng lakè' neng è romana dhâddhi bu nyai, tako' istri. Ngatet Agus nèka bâk tako' ka rajina, ghi. Mangkana wajib, lebbi wajib, èngghi, lebbi wajib ajhâr sè berkaitan dengan darah perempuan. Aponapa? Darah perempuan ka'dinto menentukan empèyan mangkèn wajib abhâjâng napa enten, empèyan wajib napa enten apasa, empèyan wajib napa enten mangkèn ahajji, dan seterusnya. Saèngghâna panjhennengngan manabi ta' ngaonèngè persoalan darah ka'dinto, bisa jadi belum bâktona abhâjâng, ta' ollè abhâjâng, haram kaangghuy abhâjâng, pas abhâjâng bânnè ollè ghânjhârân, Bu, tapè ollè. Teppa' kalowar dârâ, ternyata dârâna ka'dinto bânnè dârâ haid, saèngghâna wajib abhâjâng, biyân pas ta' abhâjâng. Saèngghâna panjhennengngan ka'dinto ta' abhâjângan dhusa. Penting napa enten ka'dinto ajhâr èlmo haid? Nah, mangkana. Terros, Abah jhughân adhâbu è ka'dinto. "Fa in yakuz zauju bidzaka alima yajib alaihi dzaka ayyu'allima." Misal, empèyan kadhung pon alakè, Bu. Kadhung alakè, empèyan ghi' ta' patè mahir è dâlem persoalan haid ka'dinto. Kadhi ponapa, ra? Jhâ' ambil, jhâ' olo kèyaè ghi, Bu, mon kèyaè pon bâk seppo ghi, Bu. Ghulâ mon jhâ' sakènga neng NU nèka neng napa? Neng IPNU ghi, Bu. Neng IPNU. Omor 23, Bu. Omor 23 neng IPNU ghi, Bu. Kadhung alakè abdhina ra, kadhi ponapa abdhina ta' ngaonèngè ajhâr. Sè wajib ngajhâri empèyan nèka lakèna. Manabi iyâ ku az-zauju bidzaka alima. Mon jhât lakèna onèng masalah haid, ghi. Mon jhât onènga lakèna masalah sellip, jhâ' atanya ka lakèna masalah haid, Bu. Èajhârin nyellip bhâbâng, biyângun, ghi, Bu. Mangkana, kè, abdhina mangkèn ampon alakè. Bân abdhina ghi' ta' paham masalah haid. Kawâjibhânna abdhina ka'dinto sè ngajhârin pasèra? Sè wajib ngajhârin empèyan lakèna. Manabi panjhennengngan ka'dinto ta' onèng masalah haid kadhung alakè bân lakèna ta' ngajhârin, sè dhusa bânnè namong panjhennengngan, tapè jhughân lakèna. Mon jhât lakèna onèng. Tapè, "Wa jaza an tartahila li ta'ta'allama haitsu kana jahila." Mon jhât lakèna bhudhu, maka wajib hukum panjhennengngan kalowar dâri roma. Wajib hukum, Bu. Masa bodoh èbâghi ta' èbâghi bi' lakèna, wajib panjhennengngan kalowar dâri roma kaangghuy ajhâr èlmo haid. Mon lakèna ka'dinto alarang, maka ètengghu ghâllu. Nah. "Bal yajibu irtihaluhu li talabin fardhi ainin ma'at ta'addubi, wa la yajuzu man'uha illa idza sa'ala anhu zaujuha liyuhtadza." Lakèna dilarang, haram kaangghuy nyegghâ binèna kalowar dâri roma ajhâr èlmo sè fardhu ain, kecuali lakèna ngoca' nga' rèya, "Dik Siti, kamu jangan keluar. Biar Kanda saja yang keluar. Kanda yang akan belajar, dan sepulang Kanda dari menuntut ilmu, Kanda akan mengajarimu dengan penuh kasih sayang." Ta' napa, Bu. Ta' napa manabi jhât lakèna bhudhu tapè endâ' kalowar dâri roma, ajhârâ malè bisa ngajhârin panjhennengngan, ta' ponapa. Tapè lakèna mon jhât bhudhu, ta' endâ' ajhâr kaangghuy ngajhârin empèyan, maka panjhennengngan ka'dinto dhusa, lakèna jhughân. Maka kadhi ponapa solusina? Buru. Ta' napa. Buru, èngghi. Buru ajhâr èlmo sè fardhu ain ka'dinto hukumma wajib, Bu. Hukumma wajib. Bân lakè ta' ollè larang. Ba'du idza 'allamaha wa yusaqu, dengan syarat sè ollè lakèna nèka anegosiasi bân binèna, "Bâ'na ta' osa kalowar, engko' sè kalowar bhâi, engko' sè ajhâr bân engko' bhâkal ngajhârâna bâ'na," ka'dinto manabi lakèna jhât yusaqu, kredibel. Kredibel, otoritatif. Dia punya kemampuan kaangghuy ajhâr bân dapat dipercaya. Artinya ta' bâi-ghâbâyân, Bu. Ghi, mon lakèna jhât serrèng co-ngoco, Bu. "Dinah engko' sè ajhâr kalowar, bâ'na neng-enneng na', engko' sè ajhâr dhâggi' engko' sè ngajhârâna ka bâ'na, kalowar entar ngopi ka bârung, ghi, Bu." Pas abâli polè ca'an kèyaè nga' arèya. Mon dârâna bâ'na warna mèra, arèya harus camporèn ècèt warna biru malè ta' haid bâ'na. Lah, ka'dinto manabi lakè' ka'dinto ta' bisa, bhunten. Wajib panjhennengngan pagghun kalowar dâri romana. Sekalipun lakèna ajhânjhi kaangghuy engko' ajhâr kalowar, bân engko' bhâkal ngajhârâna bâ'na. Manabi lakèna jhât lècèkan, ta' nèng kaparcajâ, sampèyan pagghun wajib. Paham? Terros, "Wa iyakun khurujuha li ghairi ma yufradu ainiyan yakun muharrama." Mon empèyan kalowar bânnè kèng polana nyoprè èlmo sè fardu ain, akadhi misal èlmo masalah napa nyamana penjahitan, èngghi, Bu? Èlmo masalah ngola lattong dhâddhi pupuk, èngghi, Bu? Èlmo masalah ngobâ kento' dhâddhi zat kimia sè bisa mapingsan tatangghâna sè serrèng aghibâ'ân, èngghi, Bu? Ka'dinto tan bânnè fardu ain, saèngghâna panjhennengngan haram kaangghuy kalowar. Sè kèngèng maksa kaangghuy kalowar panjhennengngan ka'dinto manabi panjhennengngan ajhârâ èlmo sè sifatnya fardu ain, ajhârâ abhâjâng, èngghi, ajhârâ masalah haid, lakèna ghendheng, ta' endâ' kaangghuy ngajhârin panjhennengngan, bân ta' maghi panjhennengngan kalowar roma, kalowar roma pagghun wajib, Bu. Ka'dinto manabi fardu sè èajhârna. Tapè manabi namong entara pangajiyân sè ta' fardu ain, entara ajhârâ masalah ajhâi, aghâbây masalah ngobâ lattong dhâddhi pupuk organik dan seterusnya, ka'dinto ta' kèngèng, èngghi, kecuali bâdâ izin dâri lakè. Nah, bahkan illa bi idni zauji kal huduri li majlisil wa'di wal adkar. Bahkan panjhennengngan hadir ka majlis Rasulullah, hadir dâ' ka majlis Ratibul Haddad, otabâ hadir dâ' ka majlis-majlis dzikran sè laèn, manabi panjhennengngan ta' ngaollè izin dâri lakèna ta' kèngèng, Bu. Paham? Maka kadhi ponapa? Maka panjhennengngan pagghun neng romana tapè pagghun asholawat, pagghun neng romana tapè pagghun maos Ratibul, maka panjhennengngan ngaollè duwâ' ghânjhârân. Ghânjhârân atoro' lakè, ghânjhârân maca Ratibul Had, ghânjhârân atoro' lakè, ghânjhârân kaangghuy maos. Manabi panjhennengngan ka'dinto maksa pagghun kalowar hadir dâ' ka majlis sè sifatnya tidak fardu ain, padahal lakèna ta' maghi, maka panjhennengngan è dâlem kalowar pon maksiat, ghânjhârânna ta' ètarèma. Sholawatta ta' ètarèma, èngghi? Maca Ratibul Haddad ta' ètarèma. Terus, babud dima. Mangkèn ajelassaghi masalah dârâ. Mimma yajibu ma'riful nisa'i ma adharal farju minad dima'i. Wa huwa salasatun dima'in haidun, nifasun, istihadatun fa haidun. Dârâ nèka macem tello', Bu. Simpel ghun dârâ nèka. Dârâ neng binè' bâdâ tello'. Mon ta' haid, nifas, istihadah. Mon ta' haid, nifas, istihadah. Dhâddhi dârâ bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Bâdâ dârâ haid, bâdâ dârâ nifas, bâdâ dârâ istihadah. Tadâ' sè laèn. Mon papètto', semisal 40, 70, panjhennengngan sulit kaangghuy mengidentifikasi, kaangghuy menentukan ka'dinto dârâ haid, dârâ istihadah, napa dârâ napa, dârâ napa nganèka. Mon ghun tatello' ghâmpang. Ghâmpang. Empèyan andi' ana' tatello', ghâmpang kaangghuy nengngenin. Ètèmbhâng panjhennengngan andi' ana' 70, sulit ampon, èngghi, Bu? Mangkana, dârâ ka'dinto namong tello', sèttong dârâ haid, duwâ' dârâ nifas, tello' dârâ istihadah. Napa sè èkoca' dârâ haid? "Fal haidu huwa damul khariju lil jibillati bi ghairi illatin wala wiladati." Sè èkoca' dârâ haid ka'dinto, Bu, dârâ sè kalowar karna bâtek. Karna bâtek kalowar dâri palèng ujungnya rahim seorang perempuan. Bân bânnè karna alahèrraghi, jhughân bânnè karna panyakèt. Saèngghâna manabi bâdâ dârâ sè kalowar karna memang watak, bukan karena penyakit, bukan juga karena melahirkan, maka dârâ ka'dinto èkoca' dârâ haid. Dârâ haid ka'dinto bisa èkoca' dârâ haid dengan beberapa ketentuan. Pertama, kalowar dâri farjina rèng binè' sè minimal la omorra ka'dinto 9 taon korang 15 arè. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng binè' kalowar è sabellunna omor 9 taon korang 15 arè pas kalowar dârâ, dârâna ta' èkoca' dârâ haid, Bu. Ana'na panjhennengngan sè nè'-kènè' kalowar dârâ farjina, ka'dissa' bânnè dârâ haid. Polana omor minimal rèng binè' kalowar haid ka'dinto 9 taon korang 15, bâdâ sè adhâbuwâghi 9 taon korang 16 arè. Dhâddhi minimal usia haid, artèna orèng binè' sè kongang haid ka'dinto minimal usianya adalah 9 taon korang 15. Sè pertama saratta. Sè nomer dua, keluarnya karena watak, bukan karena penyakit, bukan pula karena melahirkan. Bukan karena penyakit, bukan pula karena melahirkan. Kalowarra jhât alami. Bânnè kèng polana alahèrraghi, manabi panjhennengngan alahèrraghi pas kalowar dârâ, ka'dinto dârâna bânnè dârâ haid, tapè dârâ nifas. Sè èkoca' dârâ haid, dârâ sè kalowar dâri rèng binè' usia minimal 9 taon korang 15, bân kalowar bânnè karena melahir, bukan juga karena, sarat sè nomer dua. Bitong, Bu. Tolès mon ta' onèng, kecuali empèyan andi' hafalan fotograf, sekali dengar langsung hafal, ta' ponapa ta' tolès. Sè nomer tello', jumlah otabâ durasi keluarnya darah ka'dinto minimal 24 jam. Bâdâ omor orèngnga pon 9 taon. Kalowar dârâna bukan karena melahirkan, tapè kalowar dârâna ta' sampè' 24 jam. Maka ka'dinto ta' èkoca' dârâ haid. Sè èkoca' dârâ haid, darah yang keluar dari wanita, satu, ghi, yang umurnya sudah sampai 9 tahun kurang 15, hari. Nomer dua, kalowar dârâna bânnè karena penyakit bân melahir. Nomer tello', jhughân durasi waktu keluarnya darah tidak kurang dari 20. Paham? Saèngghâna manabi bâdâ orèng omor 9 taon pon, kalowar bânnè karena melahirkan, tapè ta' dâpa' 24 jam. Ghun 30 mennit kalowar dârâna, maka ka'dinto dârâ ta' èkoca' dârâ ha. Bân kalowar ka'dinto bânnè pas harus anu, Bu. Terros-menerros, èngghi. Bukan harus terus-menerus, tetapi boleh dipisah-pisah. Seketika pon 15 arè, la nèka, kèng ghâllu. Kemudian juga, kadar lamanya tidak lebih dari 15 hari. Minimal ka'dinto 24 jam, maksimal ka'dinto 15 arè. Saèngghâna sampèyan mangkèn, arè mangkèn kalowar dârâ sajjhâm, lagghu' 3 jam, sè dumalem 5 jam, terros sampè' 15 arè ketika dijumlah, dikalkulasi kalowar dârâna sampèyan ka'dinto lebih dari 24, maka dârâ ka'dinto sadhâjâna dârâ haid. Paham, ghi? Ka'dinto sarat sè nomer empa'. Empa', nomer lèma'. Ella'an masa soccè dengan masa haid ka'dinto ta' korang dari 15. Anèka harusnya bâdâ PowerPoint otabâ bâdâ papan, nganèka malè ghâmpang, ghi. Anèka masukan ka Fatayat. Mon kiyaèna èpakon ajellassaghi masalah hal yang jelimet nganèka, jhâ' ghun berri' kopi, ghi. Ta' bisa jellassaghi kalabân kopi, ghi. Tapè berri' proyektor, malè bisa berri' PowerPoint, otabâ berri' papan, malè bisa ètolès, ghi. Mon nganèka kan malarat sè ajhellassaghina. Antara haid sè partama bân haid sè nomer duwâ' ka'dinto ta' korang dhâri 15 arè. Paham? Polana minimalla masa suci ka'dinto 15 arè, Bu. Dhâddhi panjhennengngan manabi haid, haid kalowar dârâ dhâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 5. Dhâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 5. Pas tangghâl 5, tangghâl 14, tangghâl 14 panjhennengngan haid sampè' tangghâl, kalowar dârâ polè sampè' tangghâl 17. Sampè' tangghâl 17. Berarti ka'dinto haid sè partama, tangghâl, engkèn, tangghâl 1 sampè' tangghâl 5 kalowar dârâ. Dhâri tangghâl 16 sampè' tangghâl 17 ka'dinto kalowar dârâ polè. Berarti masa haid sè partama dengan masa haid sè nomer duwâ' ka'dinto belum dijeda dengan minimal 15. Saèngghâna dârâ sè nomer duwâ' ta' èkoca' dârâ. Polana catatanna otabâ syarat dârâ ka'dinto koca' dârâ haid dengan catatan dârâ sè kalowar kadhu kalè'na dengan dârâ haid sè partama ka'dinto lebbi dhâri 15. Paham? Paham, ghi? Manabi ta' lebbi dhâri 15 arè, maka ka'dinto laghi'. Paham? Dâ' remma cara njelassaghi. Paham, tapè, ghi? Kemudian, nah, ini, Bu. Sittatun au sab'atun ayyamin yura ghalibuhu wa ma siwahuma ara. Mon minimalla dârâ haid kalowar 24, maksimalla 15, tapè umumma ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi 6 arè, bâdâ sè adhâbuwâghi pèttong. Nah, dhâddhi manabi kalau kita beri misal silabus tentang durasi waktu keluarnya haid, ka'dinto bâdâ tello'. Bâdâ maksimal, bâdâ minimal, bâdâ sè biyasana. Umumnya, umumnya bâdâ sè adhâbuwâghi pèttong arè, bâdâ sè adhâbuwâghi 6, minimalla ka'dinto 24, maksimalla ka'dinto 15. Paham? Kecuali dhâri sè ketentuan lèma' ghellâ' manabi ta' memenuhi lima ketentuan ka'dinto berarti bânnè dârâ haid. Melebihi atau tidak mencukupi dhâri lèma' syarat ghellâ', bâdâ orèng kalowar dârâ tapè omorra ghi' ta' dâpa' 9 taon korang 15, maka dârâ ka'dinto ta' èkoca' dârâ haid, bâdâ sè adhâbuwâghi dârâ istihadah, bâdâ sè adhâbuwâghi damu fasad. Damu fasad. Bâdâ orèng ampon omor 9 taon, kèng ghun kalowar dârâna ka'dinto kalabân sabâb panyakèt, maka ka'dinto jhughân ta' èkoca' haid. Èngghi. Otabâ bâdâ orèng ta' dâpa', ampon dâpa' omor 9 taon, kalowar bânnè karna panyakèt jhughân bânnè karna melahirkan, tapè kalowar ta' sampè' 24, maka ka'dinto dârâna jhughân ta' èkoca' dârâ haid. Paham èngghi? Otabâ bâdâ orèng kalowar dârâ, kèng ghun masa kalowar dârâna ghellâ' dâri masa haid sè partama, soccèna haid sè partama, ka'dinto ta' dâpa' 15 arè, maka ka'dinto anèka lanjhâng dhâggi'. Mon ghi' maso' dalam lingkaran 15 arèna dârâ haid sè partama, ka'dinto èkoca' dârâ haid jhughân. Manabi kalowar dâri masa 15 arè dâri haid sè partama, maka ka'dinto èkoca' dârâ istihadhah. Paham, ten, Bu? Alhamdulillah. Langsung nyangkè', mon kè-lakè palèng ta' mudeng. Sing ta' bisa kalowar dârâ. Coba apa kalowar dârâ ghâllu, ghi? Terros, Bu, mon minimalla dârâ ka'dinto 24 jam, maksimal 15 arè, bân jhughân umumnya itu 6 hari atau 7 hari. Nah, saèngghâna manabi bâdâ orèng sè haid la, dhâggi' nèka bâdâ neng bab istihadhah, bâdâ sè mubtadi'ah, bâdâ sè mu'tadah, bâdâ sè mubtadi'ah mumayyizah, bâdâ sè mubtadi'ah ghairu mumayyizah, bâdâ sè ghairu mumayyizah, terros dzakirah li adatiha waqtan wa qadran. Ah, lanjhâng kan? Mangkana nèka mon ajelassaghi ghun 2 jam ta' marè, Bu. Saèngghâna, Bu, dâ' remma bâktona pon bârâmpa mennit nèka? Oke. Nga' nèka, Bu. Empèyan malè ta' pangrasa pon hebat ilmu dalil nisa nèka. Ambu ghân kanto ghâllu, ghi. Ambu ghân kanto. Can biyan, pon. Ten, nga' nèka, Bu. Si nomor WA. Oke, oke. Ta' napa mungkin aghâbây model grup ngasa. Tapè intina, dârâ nèka bâdâ tello', dârâ haid, nifas, istihadhah. Dârâ haid katentona lèma'. Lebih dari lima ketentuan ini yang tidak dipenuhi, bâdâ sala sèttong dâri lèma' hal ka'dinto tidak terpenuhi, maka bâdâ sè dârâ istihadhah, bâdâ kemungkinan dârâ ka'dinto èbâgi, bâdâ sè dârâ istihadhah, bâdâ sè dârâ haid, bâdâ kemungkinan ka'dinto dârâ nifas. Paham? Simpel saongghuna dârâ ka'dinto. Mon dârâ haid, yang penting memenuhi lima ketentuan. Manabi memenuhi lima ketentuan tadi yang saya jelaskan, maka ka'dinto dârâna èkoca' dârâ, manabi ta' memenuhi dua ketentuan, berarti bâdâ dua kemungkinan. Mon ta' istihadhah, nifas. Cara menentukan dhâggi', kamma sè istihadhah, kamma sè nifas, tèngghu ghâllu definisi nifas nèka napa, definisi istihadhah nèka napa. Mon nifas, dârâ sè kalowar dâri rèng binè' salastarèna ngandung. Bân jedda antara lahirra bân kalowarra dârâna ka'dinto ta' lebbi dâri 15 arè. Paham, ghi? Saèngghâna manabi sanaosa orèng binè' kalowar dârâ salastarèna ngandung, kèng ghun sè kalowar dârâ ka'dinto 15 hari setelah melahirkan, dârâna ka'dinto ta' èkoca' dârâ haid. Tapè dârâ ponapa? Tergantung. Manabi dârâna memenuhi ketentuan dârâ haid, dârâ haid. Manabi ta' memenuhi ketentuan dârâ haid, maka disebut sebagai dârâ istihadhah. Istihadhah ka'dinto, Bu. Nah, nèka bâdâ dhâggi' lanjhâng polè penjelasanna ghi. Istihadhah ka'dinto, Bu, bisa di, nga' nèka. Empèyan mon ta' lahir, empèyan mon ta' lahir, dua kemungkinan berarti, kan, ghun ghi? Mon ta' dârâ haid, dârâ istihadhah. Mon empèyan nèka dhâggi' è dâlem kabâdâ'ân lahir, maka bâk rèpot, bâdâ tello' kemungkinan polana ghi. Mon ta' dârâ haid, dârâ istihadhah, dârâ nifas. Tapè mon empèyan nèka ta' è dâlem kabâdâ'ân selesai melahirkan, pasca melahirkan, maka hanya dua kemungkinan. Kemungkinan pertama haid, kemungkinan kedua istihadhah. Maka, kalau kemudian kita lihat ciri darah yang keluar itu memenuhi standar haid, maka dârâ haid. Mon ta' memenuhi standar dârâ haid, maka dârâ, simpel napa enten, Bu? Nah, mangkèn ghulâ atanya ka empèyan, ra-kèra bisa jawab napa empèyan? Ah, napa enten empèyan? Ghulâ langsung nunjuk, ghi. Enten. Lah, ghi langsung pertanyaan, Bu. Èjellasaghina ro saparo dhâggi' ghun dhâddhi nisful jahil, ghi, Bu. Poinna bânnya', ghi. Langsung poin, poinna bânnya' nèka, ghi. Langsung tanya jawab, Ibu. Dhuli. Monggo sè atanya. Makè bânnè masalah haid ta' ponapa. Ghi' ngèrèng. Makè bânnè masalah haid ta' ponapa, Bu? Pokok jhâ' acurhat lakèna, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saporana sabellunna, dhân kaulâ terro atanya tentang haid ka'dinto. Kabânnya'an manabi binè'-binè' nèka kan noro' KB ka'dissa'. Terus setelah lastarè suntik kan biyasana dârâ ta' lancar, kadhi napa ka'dissa' carana sè èkoca'na haid napa istihadah nèka? Polana dârâ mangmang dâri kapolan ta' lancar. Èngghi. Saongghuna ghâmpang, Bu. Manabi salastarèna asuntik KB, darahnya itu tidak stabil kalowar èngghi. Kita lihat dârâna sè ta' stabil kalowar ka'dinto sudah mencukupi syarat haid napa enten. Artèna ketika dijumlah selama 15 hari sudah minimal 24 jam, bân jhughân ponapa? Omor ampon saponapa? 9 taon korang 15 arè, maka ka'dinto èkoca' dârâ haid. Kèng ghun mon pas dhâggi' kalowar dârâna ta' lancar, bân kalowar terros ta' stabil, maksodda cet-cereccet, bân lebbi dâri 15 arè, ka'dinto sè rèpot dhâggi', ghi. Kalowar dârâ a-KB tangghâl 1. Dâri tangghâl 1 kalowar dârâ acet-cereccet, èngghi? Acet-cereccet sampè' lebbi dâri 15 arè. Maka ka'dinto èkoca' orèng sè sudah melebihi dari batas maksimalla dârâ haid. Saèngghâna è dâlem menentukan dârâ haid ponapa bhunten bâdâ dua pendekatan. Ètèngghu ghâllu orèngnga. Ka'dinto orèng binè' sè partama kalowar haid, ponapa sabellunna toman kalowar haid. Manabi partama kalowar haid èkoca' mubtada'ah. Manabi jhât toman sabellunna kalowar haid, sabellunna èsuntik KB, sabellunna kalowar dârâ lebbi 15 arè ka'dinto jhât toman haid sabellunna, maka ka'dinto èkoca'. Mangkèn mulai dâri mubtada'ah ghâllu. Partama kalowar dârâ haid. Maka mubtada'ah ka'dinto bâdâ dua, bâdâ sè mubtada'ah mumayyizah, bâdâ sè mubtada'ah ghairu mumayyizah. Mumayyizah nèka artèna bisa mèdâin, bisa membedakan, bisa memberi garis demarkasi, mon can bahasa KKN, ghi, Bu? Na'-kana' KKN bisa mendemarkasi antara dârâ kamma sè kecceng, kamma sè ta' kecceng, kamma sè mèra, kamma sè konèng, ghi. Saèngghâna dhâggi' sè lebbi kowat dârâna ka'dinto èkoca' dârâ, sè lemma ka'dinto èkoca' dârâ. Nah, manabi ta' mumayyizah, artèna dârâna ka'dinto samè, samè celleng, otabâ samè mèra, otabâ samè ini, samè itu, maka ka'dinto manabi mubtada'ah sè èbitong haid namong saarè sama. Paham? Hah? Lah, manabi jhât toman haid sabellunna, berarti kan mu'tadah, ampon andi' kebiasaan. Saèngghâna ketika sesudah memakai KB, èsuntik KB, perjalanan darahnya tidak normal, acet-cereccet sampai lebih 15 arè, èngghi? Maka cara menentukan kamma sè dârâ haid, kamma sè dârâ istihadah, ka'dinto tergantung mu'tadana ghellâ'. Mu'tadana ka'dinto mumayyizah ponapa bhunten? Manabi mu'tadana mumayyizah, artèna bisa membedakan ka'dimma dârâ sè kowat bân ka'dimma dârâ sè, maka katantowanna sama dengan yang tadi, sè mubtadi'ah ghellâ'. Sè lemah èsebbhut, sè kowat èsebbhut haid. Masalahnya mangkèn, mon mu'tada nèka ta' bisa membedakan kamma sè kowat, kamma sè lemma, artèna dârâna pagghun mèra kabbhi, biru kabbhi, biru. Napa? Polana bâdâ darah biru, kassa' can, Bu. Konèng kabbhi, kerro kabbhi, otabâ napa kabbhi nganèka ta' bisa dibedakan. Artèna sanor ta' bisa dibedakan, warnanya satu macam, otabâ bisa membedakan tapi tidak mencukupi syarat tamyiz. Syarat tamyiz nèka bâdâ dua, Bu. Sè partama, dârâ sè lemma ka'dinto, dârâ sè kowat ka'dinto kodhu ta' korang dâri 24 jam, yaitu minimalnya polana dhâggi' sè mumayyizah nèka, dârâ sè kowat bakal distatuskan sebagai darah haid. Bân darah haid syaratnya harus minimal 24. Saèngghâna saratta mumayyizah artèna sè bisa èbhidhâ'aghi kamma sè kowat, kamma sè enten, sehingga yang kuat distatuskan sebagai darah haid, ka'dinto dengan catatan mon dârâ sè kowat ka'dinto ta' korang dâri 24, manabi korang dâri 24 jam, dârâ sè kowat ka'dinto maka ta' bisa angghuy patokan tamyiz. Ta' bisa angghuy patokan ka'dimma dârâ sè kowat, ka'dimma dârâ sè, saèngghâna sè kowat èkoca' dârâ, sè lemah ka'dinto èkoca' dârâ istihadah. Maka kadhi ponapa? Maka dikembalikan kepada adatnya. Kebiasaan. Biasana haid sabellunna ka'dinto bârâmpa? Bârâmpa arè? Bârâmpa arè haid? Maka untuk menstatuskan haid sè mangkèn, sè cet-cereccet, èngghi, sè lebbi dâri 15 arè, bân biyân ta' bisa abhidhâ'aghi kamma sè kowat bân kamma sè lemah, ka'dissa' èpapadâ bân masa haid sabellunna. Yakni adâddhâ, kebiasaanna. Èngghi. Kèng ghun mon jhât dzakirah li adatiha qadran wa waqtan, mon jhât onèng adâddhâ sabellunna, èngghi. Mon onèng adâddhâ sabellunna, manabi ta' onèng, engko' sè ghi' buru rèya, bulân ghi' buru haidda bârâmpa arè, yâ? Bârâmpa bâkto, yâ? Neng arè apa, yâ? Ta' onèng, èngghi. Qadran wa waqtan ta' onèng, ka'dinto èsebbhut mutahayyira. Kadhi ponapa mutahayyira? Mutahayyira ka'dinto neng è beberapa hukum dihukumi sebagai wanita haid, neng hukum yang lain dihukumi sebagai wanita suci. Paham, ghi? Paham, pon? Bisa dicerna? Terus, pertanyaan lain. Ta' manabi masalah haid ta' ponapa, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk menunggu masa haid kan minimal 24 jam. Nah, misal hari ini keluar darah, terus hari kebesokannya keluar darah, terus sampai 24 jam, misal sampai 5 hari. Masa menunggunya itu harus sholat atau enggak? Ya, itu saja. Terima kasih. Begini, bâdâ anapa nyamana? Anèka maso' ka, oh, anèka permasalahan sampèyan acer-cercer, sè acer-cercer nèka ta' dâpa' 15? Ah, 15. 24? Ah. È masa kalowar dârâ ka'dinto, kadhi ponapa sè parlo èkalako nganèka ghi? Ponapa èhukumna haid, napa èhukumna ta' haid? Lah ka'dinto, dân ghulâ laghi' belum paham. Tapè sè jelas, manabi bainal haidataini bâdâ haid duwâ' èngghi, arè 9, tangghâl 1 sampè' tangghâl 2 kalowar dârâ, pas tangghâl 10 sampè' tangghâl 12 kalowar dârâ, berarti ka'dinto haid, nga'-tengnga'anna haid kadhi ponapa hukumma? Nah, ka'dinto bâdâ duwâ' pendapat, bâdâ qaulus sahab, bâdâ qaul laket. Manabi qaul laket, berarti neng è nga'-tengnga'anna ka'dinto èkoca' soccè. Dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 5 kalowar dârâna èkoca' haid, èngghi. Dâri tangghâl berapa? 6 sampè' tangghâl 10 ka'dinto èkoca' soccè. Dâri tangghâl 11 sampè' tangghâl 15 ka'dinto èkoca' dârâ haid. Manabi menurut qaul laket, manabi menurut qaul sahab, haid kabbhi. Haid? Haid kabbhi. Paham? Lah, manabi neng è antarana dâri tangghâl 6 sampè' tangghâl 10, ka'dinto wajib abhâjâng, Bu. Wajib abhâjâng. Bâdâ sè ngokomè ta' wajib abhâjâng. Èngghi tergantung biyân noro' qaul laket napa qaul sahab. Manabi qaul sahab ngokomè ka'dinto napa? Kèn, jhâ' rèng abit pon, Bu, ta' ngajhi. Bâdâ qaul laket, bâdâ qaul sahab. Kèn. Tèngghu polè nèng kètab, Bu. Sama tella' polè nèka, Bu.